Helveti iam per angustias et fine sequonorum suas copias traduxerant et in aeduorum fine speruenerant et orumque agros populabantur. bantur aedui cum se suaque abes defendere non possent legatos ad caesarem mittunt rogatum auxilium ita se omni tempore de populo romano meritos esse ut paene in conspectu exercitus nostri agri vastari liberi et orum in servitutem abducti oppida expugnari non debuerint aeodem tempore aedui ambarri nec cessari et consanguinei aeduorum caesarem certiorum faciunt sese, de populatis agris non facile ab oppidis vim ostium prohibere. Ittem allobroges, qui trans rodenum vicos possessionesque habebant, fugase ad caesarem recipiunt, et de monstrant sibi praeteragri solum nihil esse reliqui quibus rebus adductus Caesar non expectandum sibi statuit dum omnibus fortunis sociorum consumtis in santo nos pervenirent